Mau fakamālō atu ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai ʻi he Tohi Tapu. Mau kole ke ke tatala muʻa e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū ange muʻa homau ngaahi loto maka, pea lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ke lava ke hiko e kovi mo e ngaohaʻa kotoa pē mei homau loto, ka mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fai atu pē mei he fale ni. Kae ʻatā muʻa mau mafapalu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, polokalama ʻa e Lotu Tohi Tapu, ko e Hala Kuo Tofa. Lotu Tohi Tapu ai pē, ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu he lotu. Ko e lotu, fakahinohino kitautolu meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai, mei he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻaho ni, lahi e kakai ʻoku nau lava ngaahi fuʻu meʻa lalahi, ngaahi fuʻu ʻaukai, ʻaukai faka-Taniela, ʻaukai ʻEseta, ʻaukai hā fua. Ko e meʻa ko ē ke ʻomai ke tukulolo ki he meʻa ʻoku tala atu he Tohi Tapu, ʻikai lava ia. Mahino ʻaupito pē ia, ʻoku nau tafoki pē nautolu, nofo pē ki heʻenau ngaahi meʻa, ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku fakaʻamu e kakai ia ke nau maʻu ha ʻOtua ʻoku fiemālie pē he meʻa ko ē ʻoku te fai atu. ʻOku ʻikai ke te loto ke te fanongo ki he meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi naʻa tala mai ha meʻa ʻoku ʻikai ke te loto ki ai pea ʻikai ke te fie fai ʻe kita. ʻOku ʻikai ke loto e kakai ke talangofua ki he folofola. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga e lotu Tohi Tapu. Ko e lotu ia ʻoku ou fakaʻamu ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu he ʻaho ni. ʻOku lahi pē ʻeku fanongo ki he tauʻatāina mo e lau ʻa e Uēsiliana tauʻatāina, mo e hangē pē kiate au ia, ko e fakakaukau e tauʻatāina, ko e tauʻatāina mei he Tohi Tapu. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu e Uēsiliana lotu Tohi Tapu, pe ko e lotu Tohi Tapu, ke ne hanga ʻo fakafoki kitautolu pea ne maluʻi kitautolu mei heʻetau hē, ʻauhia tō ki malaʻe. Kae kehe, tau fanongo mai foki eni he tohi Ngāue, pea ko e tau aʻu mai eni ki he konga tohi Ngāue, ko e vahe 14 veesi 8 ki he 20. Pea ko ʻetau fakaʻamu foki ke fakahinohino kitautolu mei he tohi Ngāue ki he ngaahi fekuki ʻoku tau fehangahangai mo ia, ko e meʻa heʻetau loto ʻaki ke malanga ʻaki e Tohi Tapu, ʻikai ngata ai, ko ʻetau ngāue ʻoku fai he siasi, tau fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa kehekehe. Tuku ke fakahinohino kitautolu he tohi Ngāue. Pea ko e kiʻi konga ko eni ʻoku ne fakahinohino kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ē ke ngāue e folofola he loto ʻo e kakai ko ē ʻoku tau malanga ki ai. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi fakakaukau ʻe fā ʻoku maʻu mei he tohi Ngāue, he veesi 8, 14, veesi 8 ki he 20. Pea ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni: Ko e folofola ko ē ʻoku tau malanga ʻaki, ʻoku ne fakatupu tui ʻo iku ki he fakamoʻui. Folofola ko ē ʻoku tau malanga ʻaki, tau malanga ʻaki e Tohi Tapu, folofola ʻoku fakamānavaʻi, folofola ʻa e ʻOtua, tau malanga ʻaki e Tohi Tapu kotoa. Ko e folofola ko ia, ʻoku ne fakatupu tui, ko hono ivi ʻona ia. Ivi ʻoku ngāue mai, ʻoku haʻu ʻo tau heʻetau moʻui pea ne hanga ʻo fakatupu e tui kiate kitautolu. Ko e folofola ko ē ʻoku ne fakatupu e tui, ko koe ʻoku ke fakatupu e tui, ʻoku ʻikai ha tui ʻiate kitautolu, ko hono ʻuhinga he ʻoku tau mate kitautolu he angahala. Tau hangē pē kitautolu ko ha fuʻu putu. Tau fononga holo, tau fononga ki he lotu, ʻoku mate ʻetau moʻui ʻatautolu. Ka ngāue mai e folofola ko ē, hangē ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua ko e kamataʻanga naʻe pehē ke maama mai. Ko e foʻi ngāue tatau ʻoku fai ʻe he kosipeli ʻi hotau loto he taimi kotoa pē ʻoku tau fanongo ai ki he folofola pea tau e folofola ʻetau moʻui. ʻE tau pē folofola ʻetau moʻui ke maama mai. ʻO ne hanga ia ʻo fakamoʻui hotau loto, tupu e tui, iku ai ki he fakamoʻui. Tuku ke u lau atu pē kiʻi konga ko eni mei he Ngāue vahe 14 pea ko e veesi 8 ki he 10 ʻoku pehē: Naʻe ʻi ai ha tangata ʻi Lisita tokua naʻe veʻe mate, kuo heke taʻutu mei hono fanauʻi, ʻo ʻikai siʻi te ne momoʻi haʻele. Pea naʻe faʻa fanongo malanga e tokotaha ko ia ʻia Paula. Pea ʻi he sio fakamamaʻu ʻa Paula kiate ia, mo ne vakai ʻoku ne tui ʻe lava hono fakamoʻui, naʻa ne ʻai ʻene fuʻu lea ʻo ne pehē, Tuʻu hake ho vaʻe, ʻo kevakeva tonu. Pea hopo hake ia ʻo haʻele. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, tangata ko eni, mahino ko e tangata veʻe mate. Tala mai naʻe heke taʻutu pē talu mei hono fanauʻi, ʻikai ke siʻi lava ke momoʻi haʻele. Haʻele ko hono ʻuhinga ke lava ke lue. Pea tala mai naʻe faʻa haʻu ʻo fanongo malanga ʻi he malanga ʻa Paula. Pea sio fakamamaʻu ʻa Paula kiate ia mo ne vakai ʻoku ne tui. ʻA ia, ʻoku lava pē ke sio ke tau ʻiloʻi ʻa e tui heʻene hā mai ʻi ha fōtunga ʻo ha taha ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, kuo ngāue ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi heʻene moʻui. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ngāue. ʻOku ʻi ai hono ivi. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa eni ʻoku tau malangaʻaki, tatau tofu pē mo e folofola ko ē naʻe fai he kamataʻanga e fakatupu. He talamai ko e folofola pē ʻoku ne pou ʻaki, ʻoku ne pukepuke ʻaki e ʻunivēsi. ʻA ia, ko e fuʻu ivi pē ko ē ʻo e ʻOtua, ko tautolu ia, ʻoku tau lea, pea tau toki ō ʻo ngāue. Ē? He ʻoku ʻikai ha ivi ʻetau lea. Tuku kehe kapau ko e pule koe ʻo ha ngāueʻanga, ʻoku ke lea koe kae fai ʻe ha taha kehe hoʻo ngāue. Ko e ʻOtua, ko ʻene lea ʻoku ngāue. Ke maama mai, ko e ngāue ia. Sio, ʻoku ʻikai ke pehē ke ne toe fekau ia ha taha, ko ʻene lea ko e ngāue. ʻA ia ʻoku pehē natula e folofola. Sai, ko e fehuʻi leva ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai. Kapau leva ko e meʻa ia. Kapau ko e folofola ko eni ʻoku ou malangaʻi atu, ʻoku totonu ke ne fakatupu tui ʻiate koe, ʻo iku ki ho fakamoʻui. Hangē ko e siʻi fakamoʻui e tangata ko eni, naʻe heke, pea fokotuʻu ia ki ʻolungatuʻu. ʻOku ou fakakaukau maʻu pē au ko e meʻa tatau fai ʻe kitautolu, he tau fokotuʻu kitautolu ke tau tuʻu pea tau haʻele, tau fou ʻia Kalaisi, pea tau aka ʻia Kalaisi, pea tau langa hake ʻia Kalaisi. ʻA ia ko ʻetau fononga ia ʻoku fai, naʻe ʻikai ke tau lava fononga ki muʻa, ka kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakatoetuʻu kitautolu mei he mate, pea ne ʻai ke tau fou ʻia Kalaisi. Aka ai, langa hake ai, tupu ai ke kaukau. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ngāue pehē ai e folofola he moʻui ʻa e kakai kotoa pē? ʻA ia ko hono moʻoni foki, he ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa kehe ia ʻoku ngāue he ʻunivēsi, hangē ko e fakamatala ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻoku ʻi ai e ʻotua ʻe tuʻu ko eni, ʻoku ne kuihi ʻe ia ʻa e loto ʻo e kau taʻetui. ʻA ia ʻo hangē ia ʻoku taʻemahino e kosipeli hono malangaʻi he Sāpate, ki he Sāpate, ki he Sāpate. Ka ko hono ʻuhinga he ʻoku kuihi ʻe he ʻeiki ia ʻe tuʻu ko eni, ʻe Sētane, ʻa e loto mo e ʻatamai ʻo e faʻahinga ko ē ʻoku taʻetui. Hono moʻoni ia ʻe kāinga, ko e konga lahi ia ʻo e kakai ʻoku fanongo mai. Hono moʻoni ʻoku ʻikai ke te fuʻu ʻamanaki kita ia, tokolahi e kakai ʻoku tui mai, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻoku fālahi e matapā ʻoku ʻalu ai e faʻahinga fakatau ki mala. ʻOku tokolahi ia. Fāsiʻi e matapā ʻoku ʻalu ai e faʻahinga fakatau ki he moʻui. Pea ko e hala ʻoku fāsiʻi. Kae kehe, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ngāue tatau ai e folofola taha kotoa pē, kuihi ʻe he ʻeiki ʻe tuʻu ko eni. Pea ʻikai ngata ai, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻoku haʻu ʻa Sētane, ka ʻoku ʻikai ke ne kuihi, haʻu ia ʻo toʻo e folofola. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē ia ke tau fanongo ki he folofola, pea ʻi ai ha folofola ʻe nofo ʻi heʻetau moʻui. Ka ʻalu pē tautolu mo e, kapau tau ʻalu ʻo talanoa e folofola, ʻoku ngalo pē folofola, ʻoku hangē pē tautolu ke talanoa Sēmisi. Fanongo pē pea ngalo. Ka ʻalu pē tautolu pea ngalo, taha naʻe sio hono fōtunga sioʻata. Ko ʻene hopo mai pē ʻana ʻo ʻalu, ngalo ia ai pe ko e hā koā e meʻa naʻe sio ai. Tau pehē, ʻe taimi ʻe taha ia ko e folofola ʻoku tau tali fiefia. Tau puke fiefia ki he folofola, ka ʻoku ʻikai ke aka e folofola ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui. Taimi ʻe taha tautolu fetaulaki mo e kakai ʻoku fai kovi, tau fai kovi ai pē kitautolu. Taimi ʻe taha tautolu ki ha feituʻu ʻoku ʻikai ke sio mai ha taha, te te fai kovi kita. Kapau te te ʻalu kita maʻu ha faingamālie, te te fai ha meʻa ʻe kovi ka te te maʻu ha monūʻia, pe ko ha lelei maʻa ta, te te fai kita kovi ko ia. He ʻoku teʻeki ai ke moʻui e folofola ʻa e ʻOtua ʻi hoto laumālie, ke fetuʻutaki hangatonu e folofola ʻa e ʻOtua mo hoto laumālie, ke lea e folofola ki hoto laumālie taimi kotoa pē, koeʻuhi ke ne hanga ʻo liukava ʻete moʻui. Pea ʻikai ngata ai, lahi pē foki mo e ngaahi hohaʻa e moʻui ko eni. Hohaʻa ki he meʻa ke kai, meʻa ke inu, meʻa ke vala. Hohaʻa ke manakoa he kakai, hohaʻa ke ongoongoa, ko e tangi ke ongoongoa, tangi ke manakoa he kakai. Tautolu tau ilifia he tuʻu e folofola he ʻaho ni. Koeʻuhi ke tau foʻi tautolu ia ʻi hono fakatangaʻi kitautolu. Sio maʻu pē au ʻoku ou fakalea maʻu pē ki ai koeʻuhi ko e sio ki he ngaahi siasi ko eni ʻoku nau afe ke fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻUhinga pē afe e ngaahi kakai ko ia ʻoku nau foʻi, nau tangi ke ongoongoa, tangi ke manakoa. Sai ke manakoa kinautolu he kau fakasōtoma mo e kau taʻelotu. Ko e ʻuhinga ʻenau afe ki he ngaahi meʻa ko ē. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke moʻui ai ʻa e folofola. Ka talamai pē ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau fanongo pea tau e folofola ʻi heʻenau moʻui. Pea ko ʻene tau pē, pea tupu leva ai. ʻA ia ko e faʻahinga kakai, ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻenau fanongo ki he folofola ka ʻoku toe ala mai e ʻEiki ʻo fakaava honau loto. Ke tō ki ai e folofola, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku toe lilingi mai ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni ke haʻu ʻo ngaohi e funga maka ko eni ʻoku kelekele maka, ko e kelekele tau, ke lava e tenga ʻene folofola ʻo tupu ai. Pea ʻoku ne hanga fuʻifuʻi, fuʻifuʻi ʻaki ʻene kelesi he ʻaho kotoa pē, ngaahi maʻunga kelesi, hangē ko e lau folofola, hangē ko e lotu lilo, ko e lotu mo e fāmili, ngaahi meʻa pehē. Ko e ngaahi maʻunga kelesi ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻumaʻuluta ʻete tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he taimi kotoa pē te fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, mahuʻinga, taimi ko ē ʻoku malangaʻi ai e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tonu ke ne fakatupu tui. He ʻoku moʻui e folofola. Ka kapau leva ʻoku ʻikai ke ngāue, pea ko e konga lahi ia. Mahino kiate kitautolu, ʻoku mālohi ange e ngāue ʻa Sētane, ʻoku fai ʻetau lotolotonga mo e ngaahi hohaʻa ʻa e maama ko eni, pea ʻoku ʻikai ke aka e folofola, koeʻuhi ʻoku tau ilifia kitautolu, ilifia ange kitautolu ki heʻetau moʻui, tau ʻofa ange kitautolu ki heʻetau moʻui, heʻetau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, ko e konga meʻa hono ua leva ʻoku tau maʻu mei heni pē. Ka ʻikai ke tui e kau fanongo ko ē ʻoku nau fanongo ki heʻetau malanga, te nau ʻotua ʻaki e tangata talaongoongolelei. Te nau ʻotua ʻaki kitautolu ko eni ʻoku talaongoongolelei. ʻA ia ko e veesi 11 ki he 13, Ngāue vahe 14, ʻoku pehē: Pea ʻi he mamata ʻa e kakai ki he meʻa kuo fai ʻe Paula, naʻa nau hiki tuē, ʻo nau kalanga fakalākōnia mai, Kuo hifo fakatangata mai ha ongo ʻotua. Pea nau ui ʻa Panepasa ko Siupita, pea ko Paula ko Meakuli, he ko ia ia naʻe takimuʻa ʻi he lea. Pea ko e taula ʻo Siupita, ko e ʻotua naʻe ʻafio ʻi he matanikolo, naʻa ne ʻomi ʻe ia mo e kakai ha fanga pulu mo e ngaahi tuinga kakala ki he ngaahi matapā ʻo e fale hūʻanga, ko ʻenau fai ke feilaulau kiate kinaua. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fuʻu kakai eni ia ʻo Lisita. Manatuʻi ko e kolo eni ʻoku na ō ki ai, naʻe hifo mei ʻAikoniume, naʻa na ʻi ʻAikoniume he uike kuo ʻosi, fakatangaʻi ai kinaua ai, pea naʻe mo e fokotuʻutuʻu ke tāmateʻi kinaua, pea na hola hifo mei ai ki Lisita. ʻA ia ʻoku na ʻalu hifo eni ki he kolo, ko e ngaahi kolo eni ʻo Kalētia. ʻAlu hifo eni ki ai, pea ko e kolo ko eni ʻoku nau lea fakalākōnia. ʻA ia, ʻikai ke ʻilo ʻe he ongo tama ia ʻa ʻenau kalanga ʻoku fai. Nau sio nautolu ki he moʻui ʻa e heke, pea nau kalanga nautolu ʻenau lea, kuo hifo mai ha ongo ʻotua. Ko Siupita ko e ʻotua pule ia, ʻe haʻa ʻotua ko ē ʻo e kau Kalisi mo e kau Loma. Ko Meakuli ko e ʻotua ia naʻa ne fai e lea fakaʻuhinga meʻa, ʻe fakaʻuhinga meʻa ʻa e ʻotua pule, ʻa Siupita. Pea ko ena naʻa nau hanga pē, pea ko e taula ko Siupita, ʻotua naʻe ʻafio ʻi he matani, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa e temipale ʻo Siupita, kolo ko eni Lisita, naʻe ʻene taula, ʻa ia ko ʻene taula ʻeiki ʻi he matanikolo, naʻe ʻomi ʻe ia fanga pulu mo e ngaahi tuinga kakala, ko e ʻomi eni ia ke fai feilaulau kia Paula pea mo Panepasa ko e ongo ʻotua ʻoku na hifo mai. Mou sio ki he meʻa ʻoku hoko. Teʻeki ke tui e kakai ia ko eni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, nau fakakaukau nautolu ko e ongo ʻotua e ongo tangata. Ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko he ngaahi siasi, kapau he ʻikai ke tui e kakai ki he ʻOtua, te nau hanga nautolu ʻo ngaohi kitautolu kau faifekau hangē ha ngaahi ʻotua. Pea ʻoku hangē te meʻa taha ʻoku tau tui mo tautolu kau faifekau ki he loi ko eni ʻoku fai. ʻA ia, ʻoku hangē ʻoku tau pehē tautolu kau faifekau tokua, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau meʻa tautolu ʻe hala. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau toe lea, tautolu ko e ʻOtua pē taha ʻoku ʻikai ke hala haʻane lea. Ko tautolu ko e mātuʻa angahala mo loi, ʻoku tonu ke, kapau ʻe ʻi ai haʻo lea pea fehuʻia, ʻoku tonu ke fehuʻia ʻetau ngaahi meʻa ʻatautolu. ʻE, ʻoku mo lauʻikovi. He ko e natula pē ia ʻetau lea ʻaki e folofola hotau ʻOtua, ʻoku tonu pē ia ke pehē. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa taha ʻoku tau tui tautolu ki he loi ko ia, pea ne hanga ʻe he loi ia ko ia ʻo fakaoma kitautolu, ē? ʻA ia, tau ʻalu atu pē tautolu e kau faifekau ia, pea tau fakakaukau tautolu ia tokua, ʻoku tonu ke tau ō tautolu fai kiʻi feinga paʻanga e siasi. Sio ange, ke tau tuku ʻe tautolu e feinga paʻanga ke ʻalu pē siasi ʻo fai, ka te nofo kita ʻo fai hotau fatongia, te fakakaukau kita tokua ʻoku tonu ke te ʻalu ai, he koeʻuhi kapau te te ʻalu atu, ʻe tokua ʻe toe lahi ange e foaki ʻa e kakai. ʻOku ʻikai ke moʻoni e foʻi fakakaukau ko ē, ko e foʻi fakakaukau pē ʻa e faifekau ko ʻene ʻalu ʻana ke toe tānaki mo ʻene kiʻi meʻa ʻaʻana ʻi he funga ia ʻo e siʻi ō ʻa e siasi ko ʻenau fai, ʻenau feinga. ʻEnau, ʻikai ke, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē. He ko e taimi ʻe taha ʻoku hanga ʻe he kakai ʻo lau kitautolu, ʻo nau fai kiate kitautolu hangē ha ngaahi ʻotua. Pea tau tui tautolu ki he loi ʻoku fai. Pea tau ʻita kitautolu he taimi lahi. Haʻu e toetuʻu hake ha taha ia he siasi ʻo fehuʻia, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku te ʻai atu pea toe fehuʻia ai ha taha. Tau ʻita kitautolu hono fehuʻia ʻetau meʻa. Koeʻuhi he ʻoku tau loto tautolu ia ke ngaohi kitautolu hangē ha ngaahi ʻotua. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi Lākonia. ʻA ia, ʻoku tau loto kitautolu ke tauhi ʻaitoli mai e kakai kiate kitautolu. Ke nau tauhi kitautolu hangē ko kitautolu e ʻotua. Pea tau leva kitautolu ʻo nofo ʻi muʻa, sea muʻa. ʻAi hotau nofoʻanga makehe. ʻO hangē leva kitautolu ia tokua ʻoku tau makehe kitautolu ko e kau faifekau mei he toenga ʻo e kakai ʻo e siasi. Tau makehe fēfē, ko e tangata meʻa vaivai pē, ko e tangata angahala pē, talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 3 veesi 23, ʻoku ʻikai ha faikehekehe. Kau faiangahala, tau faiangahala kotoa pē. ʻIa, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Naʻe hanga ʻe he kakai ia ko eni ʻo tauhi fakaʻaitoli ʻa e ongo tangata malanga kosipeli. Ka ʻikai ke tui ki ai e ongo tangata, ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa he ʻoku ou ongoʻi taimi lahi ʻoku pehē ʻe he kakai, tau pē ko e kau faifekau tau manako pē tautolu he taimi lahi. Haʻu ha taha, toutou ha taha mate ki sēniti pe ko e hā. Ko e taimi ʻe taha ʻoku ou ongoʻi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻe he kakai ia ʻo meʻangāueʻaki. Hangē ko eni, ʻi kau ki fāmili naʻa nau ō mai heni ko e tāpuaki ʻenau ongo kiʻi meʻalele. ʻA ia ʻoku ou pehē, ko hono moʻoni ko e kakai ni ʻoku nau fiemaʻu nautolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau ō nautolu ki he lotu. ʻOku ʻikai ke nau fiemaʻu nautolu e ʻOtua. Fiemaʻu nautolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau fiemaʻu nautolu, pea ʻoku nau pehē leva nautolu, ko tautolu kau faifekau te tau ʻoange e tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa naʻa ku fai pē au ko ʻeku lotu pē au ʻo kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo liliu e moʻui e kakai ko eni. Koeʻuhi ke nau tafoki ʻo tui ki he ʻOtua. He ko hono moʻoni ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo ngaohi kitautolu hangē ha ʻaitoli. Nau hangē nautolu ko tau, kamata ke tau tui tautolu ki he loi ko ē ʻoku nau fai mai tokua ko e ongo ʻotua. ʻA ia ko e lea naʻe fai ko ē ʻe he kau Lākonia, kau Lisita, ko e ongo ʻotua. ʻA ia ʻoku mahino ko e kakai taʻetui ʻoku nau fai pehē. Mahalo ʻoku mahino ʻaupito e meʻa ko eni ia, hangē ko hono tauhi ʻo e Tuʻi Tapu, tapu mo ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻane lea ʻana ʻe loi, pe ko haʻane lea ʻoku taʻemoʻoni, koeʻuhi ʻoku ʻoange ʻe he Katolika ki ai ʻa e mafai tatau mo e mafai ko ē ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e tangata meʻa vaivai pē foki. ʻA ia ʻoku hangē pē ko tautolu, tau tuʻu ʻo tala e ongoongolelei. ʻA ia, ko e fakaʻilonga ia ʻoku kei taʻetui ʻa e kāingalotu. Ko e kakai naʻa nau haʻu ki he siasi, ʻo nau talamai kiate au, ko koe naʻa mau haʻu ai. Ko e pehē ange nautolu. ʻOku mahuʻinga ke ke ʻilo ko Sīsū ʻoku ne hanga ʻo fakatafoki. Kapau ko hoʻo haʻu ko koe, ko au, te ke toe ʻalu ni pē koe, koeʻuhi he teʻeki ke liliu koe ʻe Sīsū. Ko e liliu ʻa koe, ko e liliu loi ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke haʻu mafai ʻo ke liliu koe. Koeʻuhi ke te fakahā pē ki he kakai ke nau ʻilo. ʻOku ʻikai ha toe ivi ke te ke liliu ʻaki ha taha. Kae kehe, meʻa naʻe hoko, pea ʻikai ke tui e kau fanongo ki he kosipeli ʻoku tau malanga ʻaki, te nau ʻotua ʻaki ʻa e tangata tala ongoongolelei, te nau ʻotua, te nau lau ko e ngaahi ʻotua kitautolu. Pea ko e meʻa pango ko ʻetau faʻa tui ki he loi ko eni, ʻo tau nofo ai kitautolu kau faifekau ʻo hangē ʻoku tau pehē tokua ʻoku ʻi ai haʻatau mafai makehe, pe ko haʻatau faʻahinga tuʻunga makehe. Ka ʻoku ʻikai haʻatau tuʻunga makehe taha ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko hono tolu leva, ke ʻoua naʻa tuku hono malanga ʻaki e ongoongolelei ke ne fakahinohino e toʻu tangata ki he ʻOtua moʻui. ʻA ia ko e veesi 14 ki he 18. ʻOua naʻa tuku hono malanga ʻaki e ongoongolelei ke ne fakahinohino e toʻu tangata ki he ʻOtua moʻui. ʻI he ongo mai ʻa e meʻa ki he ongo ʻaposetolo, ko Panepasa mo Paula, naʻa na hae hifo hona kofu, ʻo na ʻoho atu mei he fale ki he kakai ʻo na kalanga ʻo pehē, ʻA e matāpule, ko e hā ʻoku mou fai pehē ai? He ʻoku mālā anga mo kimoutolu. Ko e ongo tangata pē ʻo ma tala atu ʻa e fekau lelei ke mou tafoki mei he ngaahi ʻotua noa ni ki he ʻOtua moʻui, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua mo e tahi mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ʻi ai. Moʻoni, ʻi he ngaahi kuonga muʻa naʻa ne tuku ai pē ʻa e kakai kehekehe ke nau fou he ngaahi founga ʻanautolu. Ka naʻa mo ia, ka talaʻehai naʻa ne nofo taʻefakaʻilonga, he naʻa ne ngāue ʻaonga ʻo ne ʻatu kiate kimoutolu mei langi ʻa e ngaahi ʻuha mo e ngaahi taʻu mahu, ʻo ne ʻai ke fonu ngutungutu homou loto ʻi he meʻatokoni mo e fakafiefia. Pea naʻa mo ʻena lea pehē, naʻe ʻikai meimei lava ʻena taʻofi ʻa e kakai mei he fai feilaulau kiate kinaua. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, nau tala ko e ongo ʻotua e ongo tangata. Pea ko e meʻa leva e ongo tangata, naʻe mahino pē kia kinaua, naʻa na lele ki he kakai, ʻo na hae hifo hona kofu, ʻo na ʻoho atu ki he kakai, ʻo na kalanga, ʻOua te mou fai pehē, ko e tangata pē mo kimaua. Pea naʻe hanga leva pē ʻo nau fakamatala, ʻoku matala atu ʻa e fekau lelei ko eni ke mou tafoki mei he ngaahi ʻotua noa ko eni, ʻa ia ko Siupita ia mo hai fua, ke mou tafoki mei ai ki he ʻOtua moʻui. Pea naʻe hanga leva ʻo fakamatala e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e ʻOtua moʻui ʻoku ne ngaohi ʻa e langi, ngaohi e fonua, ngaohi e tahi. Meʻa kotoa ʻoku ʻi ai ko e meʻa naʻe ngaohi, pea ʻoku ne, ʻuhinga ʻene ngaohi, ʻoku ne puleʻi ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē naʻa ne ngaohi. ʻE hanga leva ʻo talaange, ko e ngaahi kuonga kimuʻa, mahino naʻa ne tuku e kakai ke nau fou he ngaahi founga ʻonautolu. Ka naʻe ʻikai ke ne tuku kinautolu ke nau ʻalu pē taʻe ʻi ai haʻane fakaʻilonga ʻo ne talaange kiate kinautolu ko e ʻOtua moʻui ʻoku ne tokangaʻi e ʻunivēsi ko eni. He naʻa ne ngāue ʻaonga, ʻo ne ʻatu kiate kinautolu mei he langi e ngaahi ʻuha mo e ngaahi taʻu mahu. Pea ne fakafonu ʻo e loto ʻo e kakai taʻelotu mo taʻetui ko eni he meʻatokoni mo e fakafiefia. Taimi lahi, ko e ngaahi meʻa pē eni ʻoku ne hanga ʻo pukepuke ʻeku moʻui ke u fiefia hono fai ʻa e ngāue ko eni hono tuʻuaki e kosipeli. He ʻoku ou ʻilo pē au ia ʻa e lahi fakaanga mo e fakatangi mo e talakovi mo e ngaahi meʻa pehē, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku lahi pē mo e taʻetui ia. ʻE faingataʻa ʻaupito pē ki he kakai ke nau tafoki. Ko e meʻa ʻoku ne pukepuke au, koeʻuhi ko e ʻOtua ko eni, ko e ʻOtua lelei moʻoni e ʻOtua ko eni. Naʻa ne fai pehē pē ki he kakai, sio ki heʻene lelei. ʻOku kei fakaulo pē ʻene laʻā he ʻaho kotoa pē ki he kau taʻelotu mo e kakai lotu, ki he angatonu mo e angahala. Sio ki heʻene tuku ia ha ʻaho, ke ne tuku ʻene laʻā ke pehē, ke ne ulo pē, fakaulo pē ki he angatonu, ʻikai. ʻOku ne kei ʻofa tatau pē ki he kakai fakafefeka honau loto, ka ko e konga lahi ʻa māmani, fakafefeka honau loto ki he ʻOtua. Ka ʻoku kei ʻofa tatau pē, ʻoku ne fai pē ngaahi meʻa ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa Paula. ʻOku ne kei fai pē ngaahi ʻaonga. ʻOku ne ʻatu pē kiate kinautolu mei langi ngaahi ʻuha mo e ngaahi taʻu mahu. Fonu ngutungutu e loto, e meʻatokoni mo e fiefia. Ka ʻoku ʻikai ke mou sio ki heʻetau tauhi ʻaitoli. ʻOku ʻikai ke tau hanga hake kitautolu ha ʻaho pea tau fakamālōʻia e ʻOtua he ʻuha mo e mahu ʻa e taʻu. Foha pē talo ia pea ʻave fakatau mamafa ʻi māketi. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau fakakaukau ʻa tautolu ke tau pehē, ko ʻene foha ko ʻetau ngāue, ka ko e taʻu mahu naʻe ʻomi mei he ʻOtua. Ke tau hanga ʻo fakahā ko e ʻOtua, ko ʻene ka tau fai tautolu, tau loto manumanu, tau feinga tokua ko e ʻai ke maʻu haʻatau paʻanga he meʻa naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakafua. Fēlāʻaki ke maʻu haʻatau, tau masiva angoango pē ʻi Tonga ko e ʻikai ke tau fai, ke tau hanga ʻo fakahā ko e ngaahi taʻu mahu ʻoku tau ʻinasi ai. Pea ne hanga ʻo fakafonu ngutungutu hotau loto he meʻatokoni mo e fiefia. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu he taimi kotoa pē. Ka ko e sio, neongo ʻena fakamatala e kosipeli, ka ko e sio ki ai, ko e meʻa mahuʻinga ke tau hokohoko pē hono fakahinohino e kakai ki he ʻOtua moʻui. Ko e lelei kotoa ʻoku tau aʻusia, ko e meʻa ia ʻoku tō mei he ʻOtua ko ē ʻo langi. Pea ko ʻene lelei ʻana ʻoku ne tufa kiate kitautolu lolotonga ʻoku tau kei taʻelotu mo taʻetui kiate ia. Naʻa mo koe ʻoku ke fanongo mai ki heni, ʻoku ʻikai te ke tui koe ki he ʻEiki. ʻOku ke ʻilo pē koe ko e ngaahi meʻa ʻoku ke ʻinasi ai ko e meʻa ia mei he ʻOtua. ʻOku ne fai hotau tauhi. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ka ko e ʻuhinga e fai ʻe he ʻOtua e ngaahi lelei ko ia, koeʻuhi ke ke liʻaki ho ngaahi ʻotua ʻaitoli, ka ke tauhi e ʻOtua moʻui, ka ke tafoki ki he ʻOtua moʻui, ke ke sio ki he ʻuha mo ʻene fakamahu e taʻu, mo ʻene hanga ʻo fakafonu ngutungutu hotau loto he meʻatokoni mo e fiefia. Ko hono ʻuhinga ʻene foaki mai ʻene ngaahi lelei lolotonga ʻetau kei taʻelotu. Koeʻuhi ke tau sio ki ai pea tau tafoki ʻo tui ki he ʻOtua moʻui. ʻI he taimi lahi ʻoku ngalo ʻiate kitautolu. Sio tautolu ki he ngaahi lelei pea hē hotau ʻatamai tautolu pea ngalo e ʻOtua moʻui ʻiate kitautolu. Ka tau fakakaukau pē tautolu ko e meʻa ʻatautolu pea tau lotu pē, ʻikai ke tau fakamālō tautolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku lau ki ai ʻa Paula ko e Loma ʻuluaki. Tau fakafetongi ʻe tautolu ʻa e langilangi ʻOtua moʻui. ʻIkai ke tau fakamālō ki ai ʻo tuha ko e ʻOtua ē ʻoku ne fakafua ʻetau ngaahi meʻa. Kae takalaunoa ʻetau meʻa, ʻo tau lotu kitautolu ki he meʻa naʻe ngaohi. Sio, tau fakamālōʻia pē tautolu hotau nima mo hotau ivi. Tau talatalanoa pē tautolu heʻetau founga naʻe fai ke tō e kiʻi talo, ʻo fua ʻetau fakakaukau tokua ko kitautolu pē. Ka mou sio ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke ʻoua naʻa tuku e malanga ʻaki e kosipeli, malanga ʻaki e folofola, malanga ʻaki e ngaahi lelei ʻo e ʻOtua ʻoku ne fai kiate kitautolu lolotonga ʻetau kei taʻelotu. He ko ʻene fai e ngaahi meʻa ko ia, ʻene finangalo ke fakatafoki kitautolu kiate ia, ke tau tafoki ʻo lotu kiate ia. Ko e fā leva mo hono fakaʻosi, Ko ʻene mahino pē ongoongolelei ki he toʻu tangata, ko hono fakatangaʻi e tangata tala ongoongolelei. Veesi 19 pē ki he 20 ʻo Ngāue vahe 14. ʻA ia ʻoku pehē: Ka naʻe hoko hifo ha tuʻunga Siu mei ʻAniteoke mo ʻAikoniume, ʻo nau fakahinga e kakai kiate kinautolu, pea nau tolongi ʻa Paula, ʻo nau toho ki tuʻa-ʻa-kolo, ko ʻenau mahalo kuo ne pekia. Pea lolotonga e tuʻu takai kiate ia e kau ako, naʻa ne tuʻu hake ʻo hū ki he kolo. Pongipongi hake, naʻa na ō atu mei ai mo Panepasa ki Teape. Folofola tonu leva hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko ʻene mahino pē ki he kakai ia, ko e ongoongolelei, ko e ongo tama, ko e ongo tama tala ongoongolelei. Haʻu hifo e kau Siu mei ʻAniteoke mo ʻAikoniume. ʻA ia, ko e kakai pē eni ko ē naʻa nau toutou kalakalanga ko ē, teu feilaulau. Ke tino hangē pē ko e fuʻu kakai ko ē naʻa nau kalakalanga ko ē he Hosana ko ē hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū. Ko e fuʻu kakai pē naʻa nau toe kalakalanga. Kalusefai. Meʻa tatau pē naʻe hoko. Hoko hifo e tuʻunga Siu mei ʻAniteoke mo ʻAikoniume, ongo kolo ko ē naʻe fou mai ai ʻa Paula pea mo Panepasa heʻena fononga, ʻAniteoke ko ē ʻi Pisitia, naʻa na hiki mai mei ai ki ʻAikoniume, naʻa aʻu mai ki Lisita. Hiki mai e kau Siu mo e fakatanga, nau fakahinga e kakai kiate kinautolu pea nau tolongi ʻa Paula. ʻA ia ko e foʻi meʻa eni ia naʻe mātuʻaki faingataʻa kia Paula, naʻe tolongi ʻa Paula ia. Pea ʻoku ou tui naʻe pongia ʻa Paula, pea ko e hā nau fakakaukau mate e tangata, pea nau toho ki tuʻa-kolo, nau lī ki ai, nau pehē kuo ne pekia. Pea aʻu atu e kau ako, tuʻu takai kiate ia. E siʻi kakai ko ē naʻe ului he malanga ʻa e ʻaposetolo. Pea naʻa ne tuʻu hake ʻo hū ki he kolo. ʻA ia ko hono moʻoni, pali mo fakakaukau ki he kāinga. Siʻi tuʻu hake, mo hono tolomakaʻi. Ko e fakanatula ke te hola. Ke te ʻalu ke mamaʻo mei he feituʻu ʻo e tuʻutāmaki. Ka ʻe tuʻu hake ia, pea hū ki he kolo. Kae kehe, mahino pē ko e mana fakaʻofa ʻa e ʻOtua ʻe toe moʻui ʻa Paula mei hono tolongi ko eni. Ko e ʻuluaki fononga misinale pē eni. Pea ko hono ʻuluaki tolongi eni. Tolongi ʻa Paula ko eni. Mahino naʻe lahi e foʻi tolo ko eni ʻo mālō ʻene toe moʻui. ʻIkai ke nau ala kia Panepasa. ʻE pau pē foki naʻe ʻikai ke kau Panepasa ia he lea. Ko Paula pē naʻe toutou lea. Tolongi atu, ʻikai ke, ka ʻoku mahino kiate kitautolu ia. Ko ʻetau malanga ki ko e ongoongolelei ʻo mahino ki he kakai, te nau lauʻikoviʻi kinautolu tautolu. Te nau fakatangaʻi, te nau tolongi, te nau fai ngaahi meʻa kehekehe kiate kitautolu, ʻoku mahino kiate kinautolu e kosipeli ʻoku tau malangaʻaki. Talamai ʻe Sīsū, mou fiefia. Mou fiefia, nau lauʻikoviʻi kimoutolu mo lohiʻekina ngaahi kovi kehekehe koeʻuhi ko au. He koeʻuhi naʻe pehē tofu pē ʻenau fai ki he kau palōfita, lau mai ʻene talanoa Selemaia, meʻa tatau pē naʻa nau fai. Nau taʻetui kia Selemaia, ʻene lea ʻe tō e kolo ki he nima ʻo Nepukanesa tuʻi Pāpilone. ʻAlu ē ke tō ʻa e kolo, ʻave kinautolu ki, tō ʻa Selusalema, ʻave kinautolu ki Pāpilone, nau toe lea mai nautolu mei Pāpilone ke taʻofi atu ʻa Selemaia ke ʻoua toe lea, he ʻoku talaange ʻe Selemaia ia ʻe taʻu ʻe 70 ʻa ʻenau nofo pōpula ʻi Pāpilone. Mou sio ki he mālohi e meʻa ko eni ko e taʻetui ʻe he kakai. ʻE ʻoua te tau ofo he ʻaho ni. Mālohi ange taʻetui ʻi he tui ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku malanga. He ko ʻene mahino pē ki he kakai e ongoongolelei ko eni, ko e ongoongolelei ni ʻoku fepaki maʻu pē ia pea mo hotau loto. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku lea ʻaki ʻe he ʻOtua e folofola ʻoku fepaki maʻu pē mo hotau loto. Ko e ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne hanga ʻo ʻai ke fakaongoongo lelei e folofola ki hotau loto. Pea ne hanga ʻo fakaava hotau loto, pea ne ʻai ke tali ʻe hotau loto e folofola, pea ne tuku ke moʻui e folofola ko ia ʻo ngāue heʻetau moʻui, pea hā ʻi heʻetau moʻui ko e ʻofa mo e ngaahi fua lelei ʻo e ʻOtua heʻetau moʻui, e tapa kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Sio, ʻa ia, ko e talanoa ia ko eni ʻa Ngāue vahe 14 veesi 8 ki he 20. Ko e folofola ko ē ʻoku tau malangaʻaki ʻoku totonu ke ne fakatupu tui. He ʻo kapau he ʻikai ke tui e kau fanongo, te nau ʻotua ʻaki ʻe nautolu e tangata tala ongoongolelei, kae ʻoua pē naʻa tuku ʻa e malanga ki he ongoongolelei ke ne fakahinohino e toʻu tangata ki he ʻOtua moʻui. Meʻa naʻe fai ko ē ʻe he ongo tama. Na lele ʻo hae hona kofu, pea na malanga ʻaki pē ko e ʻOtua mo e ngaahi lelei ʻoku ne ʻomai, ko e ʻuhinga ʻe ʻomai e ngaahi lelei ko ē ke mou tafoki ki he ʻOtua moʻui. Ko ʻene mahino pē, nau tolongi leva ʻe nautolu ʻa Paula, ʻosi pē, ʻoku ou tui naʻe pongia. Pea ʻoku ou tui naʻe mate pē ia. Tau pehē pē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui. Ka ʻoku ou sio ki he meʻa ko ē naʻe hoko. Naʻe tuʻu takai e kau ako. Taimi lahi ʻoku fakalotolahi maʻu pē ʻa e siʻi ʻi ai ha kiʻi kau ako, kiʻi kakai ʻoku nau tui ki he ngaahi meʻa ʻoku te malangaʻaki, te fiefia ai. Tui pē ko kimoutolu mou meʻa mai he polokalama ko eni, mou maʻu fiefia he polokalama ko eni, mou kau he kau fakafiefia kiate au ʻetau fakafetaulaki mo kimoutolu, mou fakahoko mai hoʻomou houngaʻia he ngaahi meʻa, ngaahi koloa ʻa e ʻOtua, ʻoku fakakoloa kitautolu he ngaahi polokalama. ʻE ʻOtua, mau kole kiate koe. Mai mo ke te mau foʻi malanga ki he folofola ni, ʻo ongo fakatangaʻi pea tolongi pea talakoviʻi pea lauʻikoviʻi. ʻIkai toe ha meʻa ʻe fai kiate kimautolu ʻemau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Kae mai muʻa ʻOtua ke te mau foʻi, koeʻuhi naʻa faifai ka hanga ʻe he kakai ʻo ngaohi kimautolu ko e ngaahi ʻotua ʻaitoli, nau ʻaitoli ʻaki kimautolu. ʻOua ʻEiki. Hanga maʻu pē ʻo fakamanatu kiate kimautolu ko e tangata meʻa vaivai pē, ko hoʻo kelesi ngāue kiate kimautolu ke ne fakatafoki e toʻu tangata kiate koe. ʻOku mau fakaʻamu ke pehē mo homau fonua, Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, Taʻahine Kuini mo Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. Fakatafoki muʻa kinautolu ʻOtua kiate koe. ʻEiki Palēmia ʻo e fonua ko Melika mo e Kapineti. ʻEiki, ʻoku ou kole ʻa e loto ʻapasia kiate kinautolu, fakatafoki ʻenau moʻui kiate koe mei he muna. ʻOua ʻe ʻai ke nau pōlepole ʻenau ivi ka nau tui kiate koe. Pea pehē siʻi ngaahi fāmili ʻo e fonua. Mau kole kiate koe ʻOtua Māfimafi, liliu kava fakataha mo ʻemau moʻui. ʻAi ke mau hoko ko e kakai tui pīkitai kiate koe, ke mau fanongo ki he folofola, pea tupu ai e tui ʻiate kimautolu te ne fai homau fakamoʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni he kiʻi fakafaingamālie e polokalama ni, fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, he efiafi pē ko e pongipongi, tānaki mai e kiʻi fānau pe ko e makapuna, ka mou lau e folofola, ʻa mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho, ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē ʻi hoʻo lau. ʻOku ʻi ai ha ngaahi angahala he moʻui, tafoki leva, vete ki hotau ʻOtua. Kole ke tau hanga ʻo fakavaivai ʻetau moʻui ki heʻene folofola. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tau fakamālō ki he ʻOtua, tau aʻusia eni e Sāpate ʻuluaki māhina hono valu ʻetau fononga he taʻu ko eni. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa.